Ой. Чеченская конституция. Легитимная власть. Черномырдин ша поздравить. Командир, полковник. Вагаев Нурди, хӀун эр дара те? Кхел хӀума дуй? Аллаху акбар! Аллаху акбар! Дала бакъонца нисдойла вай. Амин. Амин. Дала юьхьӀаьржонах лардойла вай. Амин. Дала бакъонца барт бойла вай. Амин. Алло, алло. А иштта дика ву, дика ву. Чалхе заманахь хаттар ма дара я? А, хьуна хӀун аьлла хета? А? Тахана хӀоьттинчу хьолех аьлла хӀун эр дара? Дийнахь лаьцна. Тахана хӀоьттинчу хьолех лаьцна хӀун эр дара? Тахана хӀоьттина хьал законна хьал. Конкретно. Хаьржина президентана реза вуй? Реза ца хилча вер вац президент. Хаьржина. Мухьаммад, ахьа хӀун эр дара? Хьо, хӀокху гӀуллакхана жигара дакъа лаьцначарах ву. Долчу хьолах тахана, лелаш долчунах, хӀоьттинчу митингех иштта лаьцна хӀун эр дара? ХӀара, тахана хӀара хӀоьттина хьал, тахана адам хьагулделар, цхьа шо хьалха вай гӀали чу, Нохчийчуьра и гӀазкхийн эскар арадаккхар, вайна и церан, российский власть волчу ца езар гойтуш, вай цкъа цхьа шествие йира гӀали чу. И гӀали чу йина, оцу хенахь вай йина дина долуш долу и хӀокху чу вай дахкар. Иза даздеш, даздеш аьлча, нийса хир дац моьтту суна, иштта и де хилар хӀара билгал а доккхуш, таханлера де. ТӀаккха иштта тахана хьагулделла, оцу бахана хьагулделла ду хӀара адам. Оха тахана, вайна юккъехь, нохчийн къоман юккъехь барт бац аьлла сурт хӀоттош дац хӀара. Вайн барт хилар гайтар сурт хӀоттош ду. ТӀаккха тахана, хӀара гӀуллакх вайн адам вовшахкхетар миска нах бу, вовшах бетталуш берш. ХӀара тӀаьхье беркате хир ю аьлла а хета суна. ТӀаккха оцу цхьа шо хьалха иза метта вай гулделла долчу хенахь, и цхьа кхо де дӀадаьллачул тӀаьхьа вайна тӀе дуккха а оцу гӀазкхийн эскарша герз туьйхира цигахь, дуккха а байа а байира, лаза а бира нах. И нах, и лах лазийна болуш болу нах, и байина нах билгал а бохуш тахана. ТӀаккха билгал бицбийр боций хоуьйтуш оцу нахана. Хьо нохчийн къоман лелийна долуш долу хӀара болх, хӀара хьегна долуш долу цӀа, цхьаллиг цхьана теге дойур доций оцу нахана, хьо миска нахана дӀахаийта. И сурт ду вай хӀоттон дезаш дерг тахана. ХӀунда аьлча хьо хьалха бевлла лелачарах бехк боккху наха, тӀаьхьахӀиттина лелачара шаьш, дицдина, тӀаккха тергал а ца до хӀинца. Шун гӀуллакх хьалдаьлла олий, цхьацца изза хета царна. Вайн гӀуллакх цхьаллиг цхьаьна, хьалха бевлла лелачеран гӀуллакх хьалдаьлла а дац тахана вайна ма-хаъара. Вай хӀинца а вайн нохчийн къоман маршонна тӀехь сецца, чӀагӀделла девлла а дац. Вай баккъалла а оцу гӀазкхийн карара дӀахо хада а хаьржина. Вайн нохчийн къоман паччахь кхоьллина дӀахӀоьттинчул тӀаьхьа муххале а, массо а теге а, массо а адаме а хӀума сийлахь хир ду, цо лелийнарг муххале а дойур дац. И хӀо балхана даже ког ца баьккхина волуш волу стаг эр ду аса. Цуьнан гӀуллакх таделла дӀагӀур долуш, иштта хьал хӀуттур ду вайна юкъахь Дала мукъалахь, вайн нохчийн къоман юкъахь. Дала хӀуттур ду, хаа а хууш, оцу наха цхьацца болчарна хаьа, дукхахберш оцу Россера вай дӀахаьдча. Вай гӀуллакх лийр ду моьттуш, цӀахь ма-баххара лийр ду моьттуш, изза ду цхьацца болчеран дегнаш. И хир доций хуур ду царна Дала мукъалахь шина-кхаа шарахь хӀара, оцу халкъана дӀагур ду хӀара вайн хьал. Дала мукъалахь. Дала тӀаьхье беркате йойла. Амин. Амин. Аллаху акбар. Аллаху акбар! Аллаху акбар! Аллаху акбар! Жовхар! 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 Дала аьтту бойла вай. Дала вайн паччахь муьтӀахь войла, вай паччахьна муьтӀахь дойла, везан. Чохь барт хилан луур дара.